Приснимать туса кар. Ман тет арӑм сирӗн пек пӳрт тӑвасшӑн тет. Снимать мой ради тет. Юрать теп. Николай Марковпа Зинаида Громова Кӳкеҫре туса лартнӑ ҫурт иртен-ҫӳрене таҫтан аякран илӗртет. Халӑхра вӗсен пӳртне республикӑри чи чакӑр тӗсли тесе палӑртаҫҫӗ. 40 ҫул каялла ҫӗкленӗ кил-ҫурт урамран кӑна мар, хӑнасене шалта та тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерет. Пӳлӗмсене тахҫан ӳнерҫӗ чӗнсе илемлетнӗ. Малтан тунӑ чухне мӗне лайӑх мар пек ҫара хӑтлӑ мар, мӗн тума пӳртре кирлӗ тесе вӑрҫма пуҫларӑм та вара тухса хӑваласа кӑларса ятӑм темелле ӗнтӗ. Тӑхӑршар теҫетке ҫул хыҫа хӑварнӑ мӑшӑр паян та аптрамасть. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсене лекнӗскерсем алӑ усса ларма хӑнӑхман. Халӗ те хӑйсене пурӑнмалӑх аш-какайпа пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Кил картишне тирпейлӗ тытса пыма хал ҫитереҫҫӗ. Тунсӑх пуссан кил хуҫи аллине купӑс тытать, юрларсан вара Хӗл Мучи калӑплас йӑлине пурнӑҫласшӑн. Тӗплӗнрех сывлӑх ҫулӗпе кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Вӑл юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче «Россия-1» каналпа ирхи тӑхӑр сехет те 35 минутра эфира тухать.